Sea, sé bhur mbeatha isteach anso go dtí Páirc Uí Fhearchair i nDún Garbhán tráthnóna, tráthnóna álainn ar fad ansan sna Déise agus an babhta deireanach den iomáint mionúir fé 5 nóiméad nó mar sin le dul ar aghaidh. An Clár atá mar chuairteoirí anso, na Déise ag an fhoireann áitiúil agus i ndáiríre cé gur babhta 5 atá i gceist, sé seo cluiche leathcheannais iománaíochta na Mumhan ins an grád mionúir agus Port Láirge agus an Clár ag iarraidh a bheith le Corcaigh fé dhéin coicíse. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid le foireann Phort Láirge. Sé an captaen James Comerford a thosnóidh sa chúl agus tá líne lánchúil láidir os a chomhair le Conor Lynch, Darren Murphy agus Darragh Keane. Bradley Penkett ó Chnoc Síon, Hugo Quan ón Lios Mór agus Conor Power De La Salle sa líne leathchúil agus athrú déanach déanta, é sin níl fáil ón tús ar Pierce Quan ó Dhún Garbhán agus sé Dylan Murphy ag caitheamh uimhir a 23 a thiocfaidh isteach ina áit siúd. Gearóid Ó Sé an fear eile atá luaite i lár páirce ach tá go leor athruithe mar a mheastar le bheith ann agus tiocfaimid chucu sin ar ball. Eoin Burke, Jack Power agus Tommy Kennedy sa líne leath-thosaigh agus an líne lán-tosaigh ansan. Cormac Spain an fear contúirteach agus príomhscórálaí na foirne ó Bhaile Mhic Gonair agus taobh leis siúd Shane Power agus Jamie Shanahan agus taispeántas maith go deimhin ag Shanahan, fuair sé cúl agus 3 chúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Chorcaí. An Clár, na cuairteoirí agus iad ag dul chun páirce mar a fógraíodh i rith na seachtaine. Leon Talty ó Naomh Sheosamh Dubhshraith Ghort Lomáin istigh sa chúl dóibh agus arís aonad láidir cosanta os a chomhair le Jack O'Halloran ó Dhroichead Abhann Ó gCearna, Evan Crimmins agus Darragh Kennedy an-mhaith ar fad. Sé an captaen tráthnóna ná an fear i lár páirce dóibh, sin é Graham Ball ag uimhir 8 agus taobh leis siúd beidh Evan Cleary. Agus tosaithe maithe arís chomh maith ag an gClár. Coimeád súil tráthnóna ar John Barry, Jake Gibbons agus deartháir leis an fear sna sinsir, Paul Rogers, ar imeall na cearnóige. An slua ag seasamh anseo i bPáirc Uí Fhearchair agus nóiméad ciúnais le teacht do Anne O'Gorman a cuireadh ins an Lios Mór inniu agus iar Chathaoirleach na Mumhan ba ea a fear céile Jimmy agus nóiméad ciúnais anseo i bPáirc Uí Fhearchair di anois. Nóiméad ciúnais in ómós d'Anne O'Gorman, ár gcomhbhrón lena fear céile Jimmy agus a gclann siúd Liz, Siobhán, Jennifer agus Alan. Anois an t-amhrán náisiúnta. Sin é slua mór bailithe isteach anseo go dtí Dún Garbhán tráthnóna don chluiche deireanach ins an cuid áirithe seo de Chraobh na Mumhan ach seo i ndáiríre cluiche leathcheannais na Mumhan mar ní féidir ach le ceann de na foirne dul ar aghaidh dtí'n cluiche ceannais. Corcaigh atá cáilithe cheana féin ach cé a bheidh leo i gceann coicíse, sin í an cheist mhór anso. Is dócha ag féachaint ar an dá thaobh, 2 bhua a bhí ag Port Láirge, 2 bhua a bhí ag an Clár, cailliúint ag an dá thaobh agus an cailliúint sin ag teacht ag an dá thaobh i gcoinne Chorcaí agus an gcreidfeá bhí sé chúilín idir Port Láirge agus agus Corcaigh agus bhí sé chúilín chomh maith idir an Clár agus Corcaigh. Más ea, léiríonn sé sin gur beag an méid a bheidh eatarthu i ndáiríre anso tráthnóna. Buntáiste baile ag Port Láirge. Bhuadar an dá chluiche baile a bhí acu ag tús an chomórtais. An réiteoir tráthnóna, sin é fear Chorcaí ó Fhánaithe na Claise, Kevin O'Sullivan, agus ní fada anois nach go gcaithfidh an Corcaíoch an sliotar isteach agus tús a chur leis an mbabhta deireanach den iomáint mionúr 20 25 anseo. Seo deis anois ag Jack Power. Oibrithe tríd ansan. Tá luas ins na tosaithe go cinnte ó Phort Láirge. Deis ansan ach blocáil maith déanta ag an deireadh ag Zach Phelan agus deis ag an gClár teacht ar an ionsaí. Slua maith bailithe isteach ón dá thaobh, an ceann seo bailithe go hálainn ansan agus Port Láirge le seilbh ón tús geall leis anseo. Oibrithe tríd, obair le déanamh ansan ach an fear déanach tháinig isteach Dylan Murphy. Pas tugtha isteach ansan agus leathsheans ansan ag Jamie Shanahan, 1-3 ag fear Ráth Éireann an tseachtain seo caite ach an deis sin imithe ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil anseo. Más ea an chéad deis caillte ag na Déisigh anseo tráthnóna ar thráthnóna atá álainn, iontach, te, teolaí anseo i bPáirc Fhearchair agus dromchla na páirce i bhfad níos fearr ná mar a bhí le seachtainí beaga anuas. Bhí deacrachtaí leis na cadhain, na héin a bhí ag teacht isteach. Seans anois ag na Cláirínigh agus Evan Cleary an ceann san curtha isteach ach arís ar dheis agus ar fóraoil aige siúd. Más ea, 2 sheans ag an dá thaobh ag tús na himeartha ach an dá thaobh míchruinn. Lucht bainistíochta an dá thaobh ag féachaint isteach. Bainisteoir Phort Láirge, sin é James O'Connor ón Lios Mór agus Ger O'Connell ó Cluain Lárach atá i bhfeighil ar chontae an Chláir arís i mbliana. Poc amach gairid ag Port Láirge. Amach chomh fada le Shane Power atá tar éis bogadh amach ón líne lántosaigh ina raibh sé luaite. Seans anois ag Gavin Marshall. Curtha ar aghaidh aige siúd agus dul amach chun é a bhailiú tá Paul Rogers. Obair mhaith déanta ag cosantóirí Phort Láirge thall ansan. Deis acu siúd anois teacht ar an ionsaí. Ross chun seilbhe. Buaite ag an deireadh ag Port Láirge agus roinnt imreoirí ag glaoch an tsliotair ag an deireadh an ceann san oibrithe tríd agus tá seans ansan ag Gearóid Ó Sé an ceann san oibrithe isteach agus an chéad scór ag Ó Sé ansan tráthnóna. Obair mhaith ansan ag Port Láirge. Roinnt imreoirí páirteach ach críochnaithe beidh siad breá sásta laistigh de 2 nóiméad. Chéad scór ag Port Láirge. Agus, bhuel, tosaithe maith acu, níl aon cheist fé. Poc amach sin gan a bheith iontach ag an Clár agus brú ansan. Go deireadh tá sé ag dul siar agus faoi dheireadh seans teacht amach an ceann san. Brú ag teacht ó Phort Láirge ansan agus an ceann san beag, beagnach buaite thar n-ais ach ag an deireadh obair mhaith déanta ansan ag Graham Hall. Sin é captaen na foirne don Chlár agus seans acu siúd teacht ar an ionsaí ar an dtaobh eile. Smachta go hálainn istigh. Deis ansan. Bhí seans an pas a thabhairt isteach do Ian O'Brien ach ag an deireadh níor éirigh. Buille saor le teacht don Chlár agus deis éasca dhéarfá anois ag fear ón Scairbh, sin é Paul Rogers, na foirne cothrom anseo. Arís contúirt ins na tosaithe ón dá thaobh an ceann san gan straon ar bith thar an trasnán ansan ag Rogers. Foirne cothrom tar éis 3 nóiméad. An dá thaobh seilbh a phiocadh ansan. Tá sé ag an Déiseach ag an deireadh. Raghaidh sé thar n-ais leis an gceann árasán agus seans anois ag Bradley Penkert é a ghlanadh. Clár ag léamh an ceann árasán go maith. Teacht amach ansan tá Darragh Kennedy. Luas maith sa chluiche ag an tús, an ceann san rófhada agus deis éasca ag James Comerford ó Bhaile Mhic Gonair, captaen na foirne, é sin a ghlanadh agus seans ag Port Láirge teacht ar an ionsaí babhta amháin eile. Thar an líne, poc sleasa ag Port Láirge. Anois go leor athruithe ó thaobh ionadaithe déanta ag Port Láirge. Tá Gearóid Ó Sé imithe isteach mar lántosaí istigh agus tá Jack Power bogtha amach gar do lár páirce agus Dylan Murphy a thosnaigh in ionad Pearse Coyne imithe isteach go imeall na cearnóige nó ag uimhir 15 ins an cúinne sin. So más ea athruithe go leor déanta ag James O'Connor. Seans anois ag an Clár an ceann san oibrithe fad na talún acu. Iad gob ar ghob, scór ar scór ag tús na himeartha. Seans anois agus spás ag Jake Gibbons. Féachann sé in airde, tá an ceann san ag féachaint go maith. Scór maith arís ansan don Chlár. Agus Gibbons ag aimsiú. Cuairteoirí gafa chun tosaigh tar éis 4 nóiméad anseo. Amach arís le teacht ó James Comerford. Taobh soir roghnaithe an turas áirithe sin, ard a théann siad, an ghrian sna súile ar an-chuid de na himreoirí anseo ach an Clár chun tosaigh don cheann seo. Seo chugainn arís iad ag feabhsú de réir mar atá na cluichí ag dul ar aghaidh. Deis anseo ag John Barry, scórálaí maith go dtí seo ach an ceann san ar dheis. An tarna ceann ar fóraoil ansan ag an gClár agus, bhuel, beidh díomá orthu. Seansanna maithe cruthaithe. Lucht bainistíochta. bainistíochta Phort Láirge, bhuel tá James Jockster O'Connor mar bhainisteoir, Nicholas Mackey, Paul Flynn dar ndóigh, a d'imir thar na blianta agus Séamus Hannon istigh ag cuidiú leo i mbliana, Tommy Ryan freisin, ceann san imithe thar an líne agus poc sleasa sin ag muintir Dhál gCais anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Slua maith bailithe isteach ar thráthnóna álainn ar fad anseo i nDún Garbhán. Iománaíochta, tá cluiche eile ag dul ar aghaidh i bPáirc Uí Rinn, Corcaigh agus Tiobraid Árann ach i ndáiríre níl aon tábhacht ar bith ag baint leis an gceann san sa mhéid is go bhfuil Tiobraid Árann as an gcomórtas agus Corcaigh cláraithe don chluiche ceannais. Deis anois ag Port Láirge an ceann san tógtha go maith ag an bhfear contúirteach Cormac Spain, príomhscórálaí na foirne, an chéad scór ag fear Bhaile Mhic Gonair anseo tráthnóna agus an tarna babhta tráthnóna iad ar comhscór i nDún Garbhán. Cormac mear ansan ag an gClár. Brú ansan agus ag iarraidh teacht amach ansan tá Dara Murphy ó Chumann Naomh Muire Thiar, an ceann san caillte aige siúd agus troid chun seilbh ansan. Ceathrar d'imreoirí an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus faighte ag an deireadh ag Graham Ball, captaen an Chláir. Pas gairid, mear aige siúd agus deis teacht thar n-ais ach céimeanna sa bhreis, a deir an réiteoir. Faoiseamh é sin do Phort Láirge agus seans acu siúd teacht ar an ionsaí. 2 chúilín an taobh. Tús maith anseo i nDún Garbhán agus ag an deireadh, an ceann san ag dul thar n-ais. Caithfí fanacht go dtí feadóg an réiteora agus ansan beidh deis babhta amháin eile. Buille saor sin a thógaint. Bhuel, tá siad chun an cúl báire a ghlaoch amach. Sin é James Comerford, dar ndóigh, seachtain agus 10 lá ana-chluiche ag an dá chontae seo ag imirt fé 20, mionúir, sinsir, dar ndóigh, sinsir Phort Láirge le Luimneach tráthnóna amárach i bPáirc an Bhreathnaigh. An ceann san curtha isteach sa chúinne, obair le déanamh istigh ansan agus ag an deireadh, an briseadh i bhfabhar an Chláir agus deis teacht amach ansan ag Colm Daly. Ó Naomh Sheosamh, Dubhshraith, Gort Lomáin, ceann de mhórchlubanna iománaíochta an Chláir, trasna ansan dtí Darragh Kennedy agus seans acu siúd teacht ar an ionsaí babhta amháin eile. Ceann san imithe ar aghaidh agus ag an deireadh, Port Láirge ag déanamh dóthain ansan. Goidte thar n-ais agus seans anois ag an Clár ach tá iarracht imithe ar strae ansan ó Jake Gibbons 3 chinn. Ar fóraoil anois ag an gClár. Poc amach arís ansan. Agus i bhfabhar an Chláir babhta amháin eile an ghaoth san seolta anois. Seo chugainn arís iad. Ruathar maith á dhéanamh ansan agus níl éinne ag teacht do Phort Láirge chun iad a stopadh. Ag an deireadh éiríonn leo an t-ádh ansan le Port Láirge sin a stopadh. Ruathar iontach déanta agus ag an deireadh amach fada le Paul Rogers. Cúilín ó bhuille saor isteach sa lár, tá sé ag iarraidh é a chur dtí Graham Ball, an captaen. Seans anseo ag an Clár, tá sé fé bhrú. Ceathrar Déiseach ann, buaileann sé an ceann san. Ó, tá sé imithe isteach ach ag an deireadh, imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar agus 60 ach Port Láirge ag maireachtaint go contúirteach istigh ansan. Deis ag Ball, ní raibh deis ceart teangabháil a dhéanamh leis an sliotar ach beidh an tarna seans ag an Clár agus buille 5 mhéadar agus 60 le teacht anois. Geall le bheith díreach os comhair an cúil agus seans ag an gClár dul chun tosaigh arís. Sin buille 5 mhéadar agus 60 le bheith tógtha ag Paul Rogers. Agus, bhuel, cúilín amháin ó bhuille saor go dtí seo, an ceann san, bhí sé cleachta ar an dtaobh eile. Leoithne beag gaoithe b'fhéidir ag séideadh leis an gClár ach tráthnóna tríd is tríd go hálainn ar fad agus coinníollacha foirfe. Seo chugainn fear scairbh an Chláir, an ceann san ag casadh ach ag an deireadh tá sé ann, sea, tá sé thar an trasnán, an tarna cúilín aige siúd más ea agus an Clár gafa chun tosaigh arís, Paul Rogers ag aimsiú. 3 in aghaidh 2. 9 nóiméad caite, ceann san buailte go maith ag Port Láirge thall. Níl éinne istigh chun sin a bhailiú ach Colm Daly ón gClár arís. Tá sé ábalta iad féin a aimsiú níos fusa. Deis ansan ach blocáil iontach déanta ansan ag Bradley Penkert. Tá sé isteach cliste ansan ag an nóiméad cinniúnach agus deis anois ag an dá thaobh an sliotar a bhailiú. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ach calaois ansan. Fear Phort Láirge sínte agus beidh an buille saor ag an deireadh ag na Déisigh. Sin buille saor a tógtha ag Cormac Spain. Tá sé ag teacht i bhfad ón áit ina bhfuil sé istigh ach bhí sé cleachta agus ag cleachtadh go maith roimh ré. Agus bhuel go leor scóranna aimsithe. Fuair sé cúl agus 9 gcúilín i gcoinne Thiobraid Árann sa chéad bhabhta anseo. Cúl agus 13 cúilín go deimhin ins an tarna bhabhta agus bua maith acu agus é sin i gcoinne Luimnigh. Agus cailliúint ar ndóigh an tseachtain seo caite, tá sé sin tomhaiste go maith ag Spain. Cothrom don tríú bhabhta. Agus bhuel rachaidh an cluiche seo síos braithim go dtí na soicindí deireanacha ansan. Agus gan aon rud in aon chor idir na foirne san chéad 10 nóiméad. Obair mhaith déanta ansan arís ag Port Láirge agus ag Jack Power. Pas gan a bheith iontach agus glanta ag Evan Crimmins. Imithe tríd agus clúdach maith ansan ag na Déisigh. Fear mhór go cinnte ar an bhfoireann acu. Ní hé go bhfuil fearaibh an Chláir beagnach é ach an dá thaobh de mhionúirí. Ó, pas álainn oibrithe isteach ansan dtí Shane Power. Fear De La Salle dul isteach agus, bhuel, féachann sé in airde. Bhí sé fé bhrú an ceann san, áfach, ar clé ach bhí cur isteach air agus bhí sé ag taisteal isteach agus buille saor eile le teacht anois do Cormac Spain agus deis ag Port Láirge dul chun tosaigh arís. Anois, dar ndóigh, má tá na foirne cothrom ag deireadh na himeartha anseo, bhuel, ó thaobh difríocht scórála, tá Port Láirge beagáinín beag bídeach níos fearr. Agus beidh an lá ag Port Láirge. An Clár anois ag cuimhneamh ar athrú a dhéanamh. Agus an ceann san ag Cormac Spain, an buille saor oibrithe isteach aige siúd. Tá an maor ag dul don bhrat. Sin 2 cheann as a chéile anois ag Spain. 3 cheann ar fad aige. Agus Port Láirge gafa 4 in aghaidh 3 chun tosaigh. Mac ard ansan ag an Clár dtí Derek Kennedy. Tá sé fé bhrú ach éiríonn leis é a chur tríd ag an deireadh. Briseadh ag Port Láirge. Bhíodar ar fheabhas i gcoinne Chorcaí an tseachtain seo caite go dtí, b'fhéidir, leathshlí tríd an tarna leath. Ansan fuaireadar cúl agus thiteadar as a chéile. Fuair Corcaigh greim iomlán ar an gcluiche ins an ceathrú uair a chloig deireanach agus fuaireadar 10 gcúilín as an 11 ceann deireanach agus áit cinntithe ins an cluiche ceannais. Ach Port Láirge, bhuel, dhúiseodh sé sin iad mar bhíodar ag súil, b'fhéidir, le taispeántas níos fearr. in áit mhaith ins an cluiche ach fé dheireadh cailliúint sé chúilín agus, bhuel, ag lorg taispeántas níos fearr anso tráthnóna. Sé cúl báire an Chláir, Leon Talty, atá ag teacht amach chun an buille saor seo a thógaint. Leoithne beag gaoithe leis, beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach cóngarach d'imeall na cearnóige nó má tá an lá leis, é a chur thar an trasnán. Seo chugainn Talty. Ainm clúiteach an Chláir, an ceann san ag tuirlingt istigh deis anseo b'fhéidir ag Port Láirge. Ní féidir seilbh glan a bhuachaint. Buaite mall istigh, caillte thar n-ais. Cíonn tú ansan go bhfuil Lee Murphy ón gClár thar n-ais ag cabhrú. Agus ag an deireadh, bhuel, leathbhlocáil déanta siúd. Port Láirge ag troid istigh ansan agus obair mhaith déanta. Dara Keane, seans ansan ag fear De La Salle teacht amach, na cosa bainte acu ansan ach níl aon bhuille saor. Pas amach dtí Jack Power, fear téagartha láidir. Beirt sna sála ar Power ansan, ruathar maith á dhéanamh ag fear Bhaile Mhic Gonair. Féach an luas atá aige. Fós ansan, pas isteach dtí Jamie Shanahan. Ardchluiche an tseachtain seo caite. Triúr Cláirínigh, ceathrar anois ag iarraidh é a stad. Deis ar scór, an ceann san ag Shanahan imeartha isteach. Scór míorúilteach má théann sé thar an trasnán. Á, cad é mar obair ansan. Jamie Shanahan le scór an chluiche. Bhí sé fé bhrú. Críochnaithe go snasta. Bhí buntáiste á tabhairt ar aon chuma ag an réiteoir. Ní raibh gá. D'fhéach sé in airde agus sárchúilín, 5 in aghaidh 3, Port Láirge chun tosaigh arís. Ardphíosa imeartha ansan ag Port Láirge agus arís bhíodar fé bhrú ach réiteoireacht an-chliste, scaoil sé leis an imirt agus ag an deireadh Shanahan lena chéad scór anso tráthnóna. Buille saor feicthe ansan ag an réiteoir i bhfabhar an Chláir. Slua mór bailithe isteach anso dtí Dún Garbhán tráthnóna. Rogers a tharraingt amach chun an ceann san a thógaint. 2 chúilín aimsithe go dtí seo, ceann ó bhuille saor, ceann ó bhuille 5 mhéadar agus 60 agus beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach, más féidir, thar an trasnán. Cad é mar chúilín ansan ag Shanahan? Fuair fear rogha Éireann cúl agus 3 chúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Chorcaí. Scór iontach ansan ag Phort Láirge. Anois seo chugainn Rogers. Tá an ceann san ag taisteal ach ní bhaineann sé an sprioc amach ag an deireadh. Deis ansan ag Conor Lynch ó na Gearaltaigh. Briseadh a fháilt agus Port Láirge ag teacht arís. Camán ard ansan agus buille saor. Ceann ansan ag an réiteoir. Cúl báire ag teacht amach chun an ceann san a thógaint, sin é James Comerford, captaen na foirne ó Bhaile Mhic Gonair agus arís beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach san áit chontúirteach ar an dtaobh eile. Leathshlí tríd an chéad leath, Port Láirge dhá chúilín chun na maitheasa. In airde a théann siad ach níl seilbh glan ag éinne. Ag an Clár fé dheireadh agus teacht amach Colm Daly, caillte. B'fhéidir nach an tarna seans é glanadh, buille thar n-ais ansan ag Port Láirge agus obair mhaith déanta an ar nós práta te istigh ag an deireadh. Amach chomh fada le Shane Power. Féachann sé in airde, deis uillinn an-ghéar thar ghualainn Power ach an ceann san ar thaobh na láimhe clé an tarna ceann ar fóraoil ag Port Láirge agus na seansanna á gcruthú ach an ceann san díreach ar chlé agus ar fóraoil. Tugtha amach ag an gClár. Díreach thíos fúm ansan agus Jake Gibbons, cúilín níos túisce aige. Agus, bhuel, Port Láirge chun tosaigh don ceann áirithe san. Bhuel, bhí sé brú b'fhéidir ag teacht amach ansan. Pas gan a bheith iontach brú ar Eoin Burke ach an t-ádh leis an buille saor a dh'fháilt agus an slua mór ó Phort Láirge sásta leis an gcinneadh agus tá mé cinnte gurb é Liam nó James Comerford Bhuel, ní thógfaidh sé an ceann san. Tá sé tógtha go mear. Shane Power le seilbh. Thar n-ais agus roinnt imreoirí ag glaoch ag lorg an tsliotair. Jamie Shanahan duine acu siúd. Eisean a fuair an scór deireanach do Phort Láirge. Ag dul ar ruathar. Triail ceann eile ach an ceann san ag tuirlingt gairid agus ag an deireadh isteach dtí lámha cúl báire an Chláir. Deis ag Talty é sin a ghlanadh agus, bhuel, an ceann san glanta éasca go maith ag an gClár. In airde a théann siad. 5 in aghaidh 3, cluiche maith go dtí seo. Teacht amach ansan, Darragh Murphy do Phort Láirge, glanta, leathghlanadh, buille thar n-ais ansan agus obair mhaith ag Evan Cleary leis an taobh so roghnaithe. Cosantóir tar éis titim ansan agus deis éasca ag Paul Rogers a thríú cúilín a aimsiú. Tá sé aige! An bhearna is lú idir na foirne arís ansan. Mí-ádh ar Conor Lynch, sleamhnaigh sé ag an nóiméad ba thábhachtaí. Agus cúilín eile ansan anois. Tá buille saor, buille 5 mhéadar go 60 agus cúilín ón imirt ag Paul Rogers agus an bhearna is lú idir na foirne arís. Seo chugainn an Clár arís. I ndáiríre tá an dá thaobh an-chóngarach ar fad le chéile. Chun tosaigh ansan tá Ian O'Brien ó Creatlach. Ó, obair mhaith déanta ag O'Brien. Deis na foirne cothromú. Sárchúilín. Tá siad cothrom don gceathrú babhta anseo ar 5 chúilín an taobh ach ard-scór ar fad ansan ag an gClár agus an fear ó Chreatlach, Ian O'Brien ag críochnú. Tá sé na foirne cothrom. Ceithre bhabhta ar fad ins an chéad leath go dtí seo agus tá mé cinnte go mbeidh siad cothrom roinnt mhaith uaireanta eile. Gan aon deis go fóill ag ceachtar de na foirne ar chúl. Seans anois ag Jamie Shanahan ón taobh seo, an ceann san ag casadh agus ag an deireadh ar chlé. Trí cheann caillte agus an ghrian sna súl ar na maoir ansan ach an cinneadh ceart déanta. 5 chúilín an taobh i gcónaí. Anois beirt ó Phort Láirge ag dul don sliotar céanna ag an deireadh. Ní leo a bhrú chun tosaigh agus seo chugainn arís an fhoireann áitiúil. Tarraingt á dhéanamh ar gheansaí Shanahan. An buntáiste á thabhairt ag an réiteoir agus arís réiteoir an-chliste. Chonaic sé go raibh tarraingt ar an gheansaí. Scaoil sé leis an imirt teacht amach agus ag an deireadh ní raibh aon bhuntáiste agus an buille saor anois le teacht arís ag Cormac Spain. Agus deis Port Láirge a chur chun tosaigh babhta amháin eile. Seo é b'fhéidir an ceann is fusa go dtí seo tráthnóna aige. 3 chúilín ag Spain. Deis ar an gceathrú ceann, ceann san ardaithe go maith. Tá sé an-chruinn ar fad. Sárchúilín eile. Port Láirge, 6 in aghaidh 5 chun tosaigh. Clár arís go mear ar an ionsaí. Aicsean ag dul ó cheann ceann na páirce ansan. Port Láirge ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais. Ní féidir. Fós ag an gClár agus Evan Cleary. Abhaile é agus ag an deireadh. Port Láirge ag déanamh dóthain an ionsaí sin a bhriseadh ach i dtreo an taobhlíne. Clipear d'imreoirí. Tá sé thar n-ais ag an gClár. Seans ar chúilín an ceann san. Oibrithe isteach agus tá sé sin aimsithe. Scór maith ansan, bhí an chuma ar an scéal go raibh an deis scórála imithe ach díograis san imirt ansan ag an gClár. D'éirigh leo an pas a thabhairt amach ag an deireadh agus críochnaithe ag John Barry. Imreoir maith is ea é agus fuair sé cúl agus cúig chúilín i gcoinne Chorcaí, 14 cúilín go deimhin sa chéad bhabhta i gcoinne Thiobraid Árann. Tá a chéad scór aimsithe anois agus Barry agus an Clár ar chlár na scór. Seo chugainn arís iad. Ceann san oibrithe tríd, brú istigh ansan. Láirge ag iarraidh an sliotar a fháilt. Ag an deireadh, déanta go snasta. É sin glanta amach fad le Eoin Burke. Tá scór ar scór tá an ceann san rófhada agus gar don líne coimeádtha laistigh obair mhaith déanta ansan ag Darragh Kennedy agus seans ag an gClár teacht arís. Aicsean ó cheann ceann na páirce. Seo chugainn arís. Clár ar an ionsaí. Briseadh i bhfabhar Liam Murphy. Á, tá sé sin i bhfad ró-éasca ansan ag an gClár. Sárscil, comhimirt iontach agus iad gafa. Cúilín chun cinn arís ó Mhilt Uí Cheallacháin. Liam Murphy, 2 chúilín in imeacht nóiméad ansan ag an gClár. Agus na cuairteoirí gafa chun tosaigh arís. Trasna tosaithe ag an gClár, bhuel tá cúigear as an seisear tosaigh tar éis scór a aimsiú, Gavin Marshall an t-aon amháin go dtí seo gan scór taobh lena ainm. Tá go leor fós le dul. Seilbh ansan ag Jamie Shanahan. Ó, an sliotar curtha tríd ar chuma éigint go fada le Tommy Kennedy ag dul ar ruathar an pas. Tugtha lasmuigh anso, obair mhaith ag Port Láirge deis ansan ar scór an-chomhimirt ansan críochnaithe ag Gearóid Ó Sé ach bhí na pasanna teann go maith, d'éirigh leo é a chríochnú agus creid nó ná creid don séú babhta anso, Na foirne cothrom arís. Scór maith arís ag Port Láirge. Deacair na foirne seo a scarúint óna chéile. Seo chugainn arís na Déisigh. Agus bhuel, tá an cúilín deireanach aimsithe, an ceann san amach go dtí Shane Power. Féachann sé in airde. Beidh sé seo ar fheabhas má théann sé thar an trasnán ag taisteal. Á! Sárchúilín arís ag Port Láirge. Thar an trasnán ag fear De La Salle, Power agus, bhuel, an farasbarr ag athrú ó cheann amháin de na foirne go dtí an ceann eile. Ach siad na Déisigh anois atá cúilín chun tosaigh. Ní féidir do shúil a bhaint den chluiche. Poc amach nach raibh iontach thar an líne ansan atá Colm Daly tar éis dul agus an poc sleasa anois ag teacht do Phort Láirge. Ard-ruathar ansan ag Port Láirge agus críoch iontach. Tá cúilín ag Gearóid Ó Sé, fuair sé an chéad chúilín den chluiche agus ansan Shane Power leis an gceann deireanach. Tá an poc sleasa chun a bheith tógtha ag Eoin Burke ón Ruán Mór agus, bhuel, beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóige mar atá déanta. Smachta go hálainn, go healaíonta istigh ach leathbhlocáil déanta ansan ar iarraidh Cormac Spain agus deis ag an gClár teacht ar an bhfrithionsaí. Beirt Phort Láirgeach ann. Smachta go hálainn. An pas trasna. Tá siad ag imirt an-mhaith. Tuiscint an-mhaith eatarthu agus ag an deireadh, amach chomh fada le Shane Power. Fuair sé an cúilín deireanach, an ceann san ag taisteal ach ag an deireadh ar dheis agus 4 ceann de seansanna anois caillte ag Port Láirge. 8 in aghaidh 6. Cluiche an-an-thaitneamhach ar fad. Luas maith fé. Ag féachaint ar Craobhacha na Mumhan, bhuel tá Tiobraid Árann ar barr ar fad agus 2 cheann agus 40 buaite acu siúd. Corcaigh sa tarna háit ansan le 4 cheann agus 30. Seo chugainn an Clár, deis na foirne a chothromú, an ceann san ag John Barry, an tarna cúilín aige siúd agus don seachtú n-uair, an gcreidfeá, táimid gob ar ghob, scór ar scór i bPáirc Uí Fhearchair agus cúilín maith ag John Barry agus an tarna ceann aige siúd. Féachaint ar Chraobhacha na Mumhan ina dhiaidh sin, bhuel, tá Luimneach le 9 gceann, an Clár le 5 cheann, bhuadar go deireanach in 2023 agus Port Láirge gan ach 4 Craobh na Mumhan buaite go deireanach in 2009. Dar ndóigh, na seaimpíní reatha, sin iad Tiobraid Árann agus tá siad as comórtas na bliana seo agus fós cluiche le dul acu tráthnóna. Seo chugainn an Clár. 8 gcúilín an taobh anseo i bPáirc Uí Fhearchair, an ceann seo scaoilte isteach. Agus ag an deireadh, éasca istigh le bailiú ag James Comerford. Sna súile ansan arís ach cuma den líne coimeádtha laistigh ag Port Láirge, beagán de chur isteach ó Jack O'Halloran ach deis ón dtaobhlíne an ceann san treoraithe isteach! Á, cad é mar chúilín! Tá roinnt scóranna iontacha feicthe anso tráthnóna. Sin ceann acu ansan ag Dylan Murphy. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil Port Láirge gafa chun tosaigh arís. Ag cúilín i gcuid a 8. Sár-scór ansan ag Murphy. Bhí Jack Power cuimhneamh ar é a thógaint. Ach ag an deireadh tá an cinneadh tógtha é a fhágaint fé Hugo Quan ón Lios Mór. Agus anois beidh sé ag iarraidh faid a chur leis an gceann san. Cím bainisteoir an Chláir ansan Ger O'Connell ag iarraidh ath-iarraidh na gríosa ansan ar an dtaobh eile James O'Connor sásta go maith le cúrsaí. Ceann seo treoraithe isteach ag Hugo Quan. Beirt Chláiríneach ann, Déiseach amháin. Faighte go snasta ag Jamie Shanahan ach tá na cosa bainte de, an bhfuil? Bhuel, D'éirigh leis an pas a chur tríd, caillte, áfach, ag an deireadh agus seans anois ag an gClár tré Darragh Kennedy teacht amach. Obair mhaith ansan ag Kennedy. Féach an luas ins an cluiche. Ag iarraidh é a chur isteach dtí Lee Murphy ach rófhada agus scuabadóir thar n-ais ansan do Phort Láirge chun an ceann san a chur thar n-ais dtí James Comerford agus glanta go dtí an taobh seo. Amach chomh fada le Jack Power. Luas iontach ar fad. Dromchla go hiontach. Cabhraíonn sé sin. Tráthnóna álainn anseo in Abhainn Garbhán agus ag an deireadh calaois gan ceist ag an gClár agus obair mhaith déanta istigh ag Zach Phelan. Fear Dhroichead Abhann ó gCearna. Maidir leis an gClár bhuadar an chéad bhabhta, cluiche a bhí ar siúl i bPáirc Uí Chíosóg i gcoinne Thiobraid Árann. Ansan chailleadar i gcoinne Chorcaí ins an Tulach ach an tseachtain seo caite i bPáirc na nGael taispeántas maith agus 8 gcúilín mar fharasbarr ar Luimneach agus, bhuel, ar an tráthnóna sin, cúl agus 10 gcúilín ag Paul Rogers, cúl agus 5 chúilín ag Ian O'Brien agus an Clár an-mhaith agus ciallaíonn sé sin gach rud ar Ag brath anois ar an gcluiche anseo tráthnóna. Babhta 5 atá i gceist ach i ndáiríre níl aon cheist fé, seo cluiche leathcheannais iománaíochta na Mumhan. Port Láirge ag teacht amach ach arís cur isteach agus buille saor le teacht. Molaim gurb é an cúl báire James Comerford a thógfaidh. An clog ag rá go bhfuil 4 nóiméad de den am fágtha cluiche agus céad leath a d'imigh an-mhear ar fad ar fad anseo. Agus dar ndóigh, ag féachaint trasna an bratach ar leac crann ansan in ómós d'Anne O'Gorman, a cuireadh sa Lios Mór inniu, bean mhór Chumann Lúthchleas Gael agus fear sa Lios Mór agus dar ndóigh, bean chéile iar-chathaoirleach na Mumhan, Jimmy O'Gorman, ár gcomhbhrón lena muintir siúd ar fad. Seo chugainn anois an buille saor. James Comerford ag an deireadh. Taobh so, n'fheadar cé atá ann chun é sin a bhailiú. Tá triúr ón gClár, tá Déiseach amháin, buann an t-aghaidh amháin, sin é Cormac Spain. Á, ealaíon is ea é sin. Tháinig sé amach, bhí triúr sna sála geall leis ansan agus an cúigiú cúilín ag Cormac Spain tráthnóna agus dhá chúilín mar fharasbarr anois ag Port Láirge. Ana-phíosa imeartha, tá sé in airde, seilbh buaite agus fear Bhaile Mhic Gonair ag taispeáint a chumais anso tráthnóna. Port Láirge ag teacht arís, ag críochnú an chéad leath seo go láidir. Isteach. Spain ag iarraidh é a bhailiú ach déanta go maith an turas seo ag an gcosantóir Zach Phelan. Fé bhrú ansan ó Spain, cabhair ag teastáil an camán caillte ach éiríonn leis an pas a chur amach ag an deireadh. Spás anois os a chomhair amach ag Evan Cleary. Ní Cleary atá ann ach Darragh Kennedy ag an deireadh, an ceann san ag an leathchúlaí láir agus tá sé sin thar an trasnán. Tá taispeántas scórála den scoth ón dá thaobh anseo tráthnóna agus an bhearna is lú babhta amháin eile eatarthu. Darragh Kennedy an turas seo. Leis an bpoc amach sin an t-ádh le Port Láirge agus ag Conor Power fé bhrú agus ar deireadh réiteoir ag séideadh na feadóige beidh an buille saor ag Port Láirge tógtha go mear ach ón spota bun os cionn agus caithfidh siad dul thar n-ais agus é seo a thógaint arís. Roinnt imreoirí ag lorg glug uisce. Tá sé te go maith amuigh anseo fós. 18 gcéim Celsius nuair a bhí mé ag teacht isteach níos luaithe. Agus an ghrian fós anuas orainn sa tráthnóna álainn. Cúpla lá iontach ar fad anseo sna Déise. Casta do Dún Garbhán i ndáiríre níos mó ná aon rud eile. Anois tá Spain glaoite amach chun an ceann seo a thógaint do Phort Láirge. Cúig chúilín ag fear Bhaile Mhic Gonair go dtí seo, trí cheann ó bhuillí saora agus, bhuel, tá sé seo go maith ón gcúl ach, bhuel, tá sé ag imirt go maith tráthnóna. Leoithne beag gaoithe ina choinne. Ach cífimid leis. Seo chugainn Cormac Spain. Ceann san ag casadh agus ar dheis. Cúig seans caillte ag Port Láirge. Leis an poc amach le bheith tógtha ansan ag Leon Talty. Nóiméad agus roinnt soicindí fágtha, ní bheidh mórán am cúitimh gorta agus an imirt ag dul ón tús. Geall leis an briseadh tábhachtach anois agus tá sé ag an gClár, contúirt ansan do Phort Láirge ach ag an deireadh tá go leor coirp curtha thar n-ais ansan agus beidh siad breá sásta ionsaí eile a phlúchadh amuigh ansan. Tá fear an Chláir tachtaithe istigh agus ag an deireadh an réiteoir, sin é fear Chorcaí ó Fhánaithe na Claise, Sin é Kevin O'Sullivan, chaith sé an sliotar isteach idir an bheirt. Leathnóiméad fágtha, níl aon treoir fós ó thaobh am cúitimh gorta, an ceann san caite isteach. Tugann an dá thaobh an ceann san a ghairdeach. Rás anois ag an Déiseach atá i seilbh. Díograis san imirt ansan ag Jack Power. Thar n-ais a théann sé. Oibrithe tríd ansan dtí Jamie Shanahan. Fear maith chun a bheith ag rith agus pas cliste ansan amach chomh fada le Shane Power. Deis aige siúd. D'fhéach sé in airde. Fós ag dul. Seans ar chúilín an ceann san imithe agus ag an deireadh ar fóraoil arís. Sé cheann caillte ansan ag Port Láirge. Táimid díreach ag dul isteach dtí am cúitimh gortaithe agus nóiméad amháin atá fógraithe ag deireadh an chéad leatha. Más ea, nóiméad fágtha anso. Cúilín idir na foirne. An cluiche an-thaitneamhach go dtí seo agus an dá thaobh gob ar ghob i ndáiríre ón tús. Cothrom 7 n-uaire ar fad. Deis ag Port Láirge b'fhéidir scór amháin eile a aimsiú roimh an briseadh. An ceann san isteach dtí cúinne. Spain ag iarraidh é a bhailiú. Tá sé aige. Draíochtúil atá an fear seo. Casann sé. Ó, tá an ceann san ag casadh áfach agus an seachtú ceann atá anois ar strae ag Port Láirge. Anois an Clár agus na treoracha ag teacht isteach ón dtaobhlíne ag rá, brúigí an ceann seo chun tosaigh, deis amháin eile agaibh roimh an briseadh. Agus an réiteoir ag rá, déan deithneas leis an gcúl báire istigh, sin é Leon Talty. Fad go leor leis an gceann áirithe in airde a théann sin. Ó, smachtaithe go hálainn ansan arís ag Port Láirge. B'fhéidir go mbeidh seans amháin eile ag an bhfoireann áitiúil. 10 soicind fágtha. Oibrithe tríd ag Jack Power. An ceann san ag taisteal leo ag an deireadh isteach dtí'n cúl báire. Idir bheirt, níl aon ghean, bhuel, b'fhéidir go dtiocfaidh sé amach. Brú ansan ar Talty ach tháinig sé thar n-ais chun é féin a chlúdach go maith ag an deireadh. Tá cur isteach ar camán tarraingthe trasna ag an deireadh ar Talty agus beidh buille saor amach ag an gClár ach ní mórán aicsean eile a chímid sa chéad leath ansan. Táimid os cionn an nóiméad agus, bhuel, buille saor le teacht don Chlár ach bhí leathsheans ansan ar feadh soicind, b'fhéidir ag Port Láirge ar chúl ach d'éirigh leis an gcúl báire Leon Talty teacht thar n-ais agus an ceann san a smachtú fé dheireadh agus buille saor dá chuid anois le teacht. Nóiméad a bhí fógraithe, táimid leath nóiméad thairis é sin. Is í an cheist anois ná an dtabharfaidh sé imirt amháin eile don Chlár. Tá an réiteoir é féin anois ag bogadh as an tslí má dhéanann Port Láirge seilbh san go séidfí é agus sin é é. Aicsean deiridh an chéad leath anseo. Cluiche ana-thaitneamhach, na foirne cothrom 7 n-uaire ar fad anseo in cluiche i ndáiríre atá mar chluiche leathcheannais na Mumhan. Deacair a rá fós cé a bheidh ag dul ar aghaidh chun casadh le Corcaigh. Tá aicsean uile an tarna leath ag teacht gan mhoill agus buaicphointí an chéad leatha ach an scór leath-ama anseo i gCapital Logistics, Páirc Uí Fhearchair, Port Láirge chun tosaigh ag leath-am. 10 gcúilín ag Port Láirge, 9 gcúilín ag na cuairteoirí, An Clár. Tar ag Port Láirge agus roinnt imreoirí ag glaoch an tsliotair ag deireadh an ceann san oibrithe tríd agus tá seans ansan ag Gearóid Ó Sé an ceann san oibrithe isteach agus an chéad scór ag Ó Sé. Na talún acu iad gob ar ghob, scór ar scór ag tús na himeartha. Seans anois agus spás ag Jake Gibbons, féachann sé in airde, tá an ceann san ag féachaint go maith. Scór maith arís don fhoireann as an gcomórtas agus Corcaigh cláraithe don chluiche ceannais. Deis anois ag Port Láirge an ceann san tógtha go maith ag an bhfear contúirteach Cormac Spain, príomhscórálaí na foirne. Cosantóir tar éis titim ansan agus deis éasca ag Paul Rogers a thríú cúilín a aimsiú. Tá sé aige an bhearna i dtreo an taobhlíne. Clipear d'imreoirí. Tá sé thar n-ais ag an gClár. Seans ar chúilín an ceann san oibrithe isteach agus tá sé sin aimsithe. Ceann na páirce. Seo chugainn arís. Clár ar an ionsaí. Briseadh i bhfabhar Liam Murphy. Á, tá sé sin i bhfad ró-éasca ansan ag Jamie Shanahan. Ó, an sliotar curtha tríd ar chuma éigint chomh fada le Tommy Kennedy ag dul ar ruathar an pas. Tugtha lasmuigh anso, obair mhaith ag Port Láirge deis ansan ar scór an-chomhimirt ansan. Críochnaithe. Agus, bhuel, tá an cúilín deireanach aimsithe, an ceann san amach go dtí Shane Power. Féachann sé in airde. Beidh sé seo ar fheabhas má théann sé thar an trasnán ag taisteal. Á, sárchúilín arís ag Port Láirge. Cuma den líne coimeádtha laistigh ag Port Láirge. Beagán de chur isteach ó Jack O'Halloran ach deis ón dtaobhlíne an ceann san treoraithe isteach. Taobh san, n'fheadar cé atá ann chun é sin a bhailiú. Tá triúr ón gClár, tá Déiseach amháin, Buann an t-aghaidh amháin. Sin é Cormac Spain. Á, ealaíon is ea é sin. Tháinig sé amach. Bhí. Agus an painéal ón Chlár ag tacú leo agus iad ag teacht amach ós na seomraí feistis, leathuair a chloig le dul chun féachaint cé a bheidh le Corcaigh coicíos ó inniu i gcluiche ceannais na Mumhan agus, bhuel, ag an staid seo tá sé deacair a rá, tá an dá thaobh an-chóngarach ar fad, 7 n-uaire ar fad cothrom ins an chéad leath. Cé a bheidh ag dul ar aghaidh dtí'n cluiche ceannais? Bhuel, beidh fios gach feasa sin againn i gceann 30 nóiméad nó mar sin agus tá mé cinnte go mbeidh dianchoimhlint mar a bhí ón tús anseo as seo go deireadh. An réiteoir, sin é fear Chorcaí, Kevin O'Sullivan, réidh anois agus tús curtha leis an tarna leath anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Céad seilbh ag na Cláirínigh, leoithne beag gaoithe le Port Láirge ins an tarna leath ach ní mór é i ndáiríre. Clip d'imreoirí. Beidh an tarna chaitheamh isteach laistigh de nóiméad ag an réiteoir agus arís gheobhaidh sé beirt an sliotar buí seo a chaitheamh isteach eatarthu. An ceann san ag deireadh imithe tríd agus Port Láirge tré Tommy Kennedy. Beirt ó chontae an Chláir in aice leis. Kennedy fós ag iarraidh é sin a smachtú, ag teacht tríd, pas álainn cliste isteach ansan dtí Bradley Penkert, deis ar chúilín, an ceann san ag tuirlingt gairid ag an deireadh ach bhí calaois nuair a bhuail sé an sliotar, fuair sé buille agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor éasca ag Port Láirge agus seans ag Cormac Spain 2 chúilín a chur eatarthu. Dar ndóigh, seo é babhta 5 de Chraobh Iomána na Mumhan ach mar a bhí mé a rá ón tús, i ndáiríre is cluiche leathcheannais na Mumhan. Tá Corcaigh tríd dtí'n craobh. Rachaidh na buaiteoirí seo ar aghaidh. Má tá comhscór ag deireadh na himeartha, siad Port Láirge a rachaidh chun tosaigh mar go bhfuil difríocht scórála níos fearr acu. Tá siad móide 5, tá an Clár ag móide 3. Más ea, déanfaidh comhscór an gnó do Phort Láirge. An séú cúilín ansan ag Cormac Spain. 2 chúilín eatarthu. Céad scór sa tarna leath ag Port Láirge agus seo chugainn arís an ceann san scuabáilte chun tosaigh. Dá thaobh ag taispeáint scileanna maithe ón tús anseo. Deis anois ag Jamie Shanahan. Cúilín maith sa chéad leath an ceann san ag casadh díreach laistigh den chuaille. An tarna cúilín ag fear rogha Éireann agus ag breathnú súil bearna de thrí chúilín oscailte ag Port Láirge. 2 chúilín in imeacht nóiméad. Jamie Shanahan leis an gceann san agus, bhuel, Port Láirge breá sásta leis an gceann seo. Leis an gceann san imithe amach agus arís Port Láirge ag buachan seilbhe, deacrachtaí a choimeád ansan don Chlár. Tá Evan Crimmins fé bhrú ag iarraidh é a chur dtí Gavin Marshall ach ag an deireadh thar an líne agus an poc sleasa sin le teacht do Phort Láirge. Slua an-mhór bailithe isteach anso tráthnóna i bPáirc Uí Fhearchair agus daoine tar éis taisteal i bhfad ó chéin chomh maith ó chontae an Chláir agus go leor leor daoine áitiúla. Anois an poc sleasa le bheith tógtha ag Jack Power. Fear Bhaile Mhic Gonair go leor seilbhe sa chéad leath. Ag tomhas cá gcuirfidh sé an ceann seo. Chun a bheith buailte iontach aige agus b'fhéidir go n-oibreoidh sé sin amach fé dheireadh do Phort Láirge. Déanann. Smachta go hálainn ansan ag Eoin Burke. An pas siar ansan chomh fada leis an lánchúlaí Darragh Murphy. Obair le déanamh. Ceann san ag teacht isteach ó Penkert agus ag deireadh tá sé sin casta ar chlé. 8 gceann de sheansanna ag ar fóraoil ag Port Láirge, 3 seans caillte ag an Clár agus léiríonn sé sin níos mó deiseanna scórála go cinnte ag Port Láirge sa chluiche seo chugainn arís. Na Déisigh agus smacht iomlán ón mbriseadh i ndáiríre. 2 chúilín aimsithe, an ceann san ag teacht do chamán. Shane Power agus deis aige anois é a dhul thar n-ais an ceann san. Curtha isteach! Á, sár-chúilín ag Shane Power. Bhí obair le déanamh ansan ag fear De La Salle. An tarna cúilín aige siúd agus ag breab na súl anois, 4 chúilín mar fharasbarr. Tá mé cinnte nach mbeidh Ger O'Connell agus muintir an Chláir ag iarraidh ligean do sin tarlú mórán eile. 3 chúilín mar. Anois rith an ráis le cúpla nóiméad ag Port Láirge. Féidir leis an Clár teacht thar n-ais agus an chéad scór eile a aimsiú. Déanta go maith ansan ach an ceann san ag an deireadh, bhuel, calaois a deir an réiteoir agus tabharfaidh sé sin deis. Tá Rodgers cheana féin ag dul amach chun an buille saor seo a thógaint. 2 chluiche buaite ag Port Láirge, 2 chluiche buaite ag an gClár agus chailleadar araon i gcoinne Chorcaí agus an gcreidfeá sé chúilín a bhí eatarthu i gcoinne Chorcaí nuair a chas an dá thaobh leis na reibiliúnaithe agus taispeánann sé sin b'fhéidir nach bhfuil aon rud idir na foirne seo agus tús maith sa tarna leath ag Port Láirge. Cím Ger O'Connell ansan an bainisteoir ón gClár ag caitheamh isteach treoracha agus Rodgers anois leis an mbuille saor. Amuigh ar an dtaobh líne tá an ceann san imithe thar an trasnán aige. Ceathrú cúilín ag Rodgers agus 3 chúilín arís eatarthu. Céad scór sa tarna leath ag an Clár. Ceann san oibrithe thar n-ais agus ag Port Láirge arís. Deis cur lena gcuid ansan. Amuigh ar an dtaobhlíne. Ceann san ag teacht isteach. Bhuel, chuaigh maor amháin a rá go raibh sé thar an trasnán. Chuaigh an maor eile a rá go raibh sé ar fóraoil. Idir an bheirt acu, duine amháin a rá gur cúilín, duine eile a rá go raibh sé ar fóraoil. Agus 3 chúilín a dhéanaimse amach atá idir na foirne anseo. Agus, bhuel, deis caillte ansan ag Port Láirge. 9 gceann de seansanna caillte. Cúl glan idir na foirne ansan. Ceann seo thar n-ais ag an Clár. Ian O'Brien fé bhrú. Caithfidh sé dul thar n-ais. Seo chugainn anois Evan Crimmins. Agus deis ag an Clár teacht arís. Tá clár na scór mícheart anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Tá 3 chúilín eatarthu. An ceann san oibrithe tríd agus an briseadh tarraingthe ar gheansaí Paul Rogers. Smacht aige, an buntáiste tugtha ag an réiteoir. Rogers arís, an tarraingt fén gcúl! Á! Urchar isteach ansan! An ceart ag an réiteoir, thug sé an buntáiste do Paul Rogers agus táimid cothrom anois i bPáirc Uí Fhearchair. Sár-chúl ag Paul Rogers agus, bhuel, sin cúl agus cúilín as a chéile ag fear an Scairbh agus tá clár na scór fós bun os cionn anso. 1-13 atá ag, nó 13 cúilín ag Port Láirge, 1-10 atá ag an Clár agus aicsean go leor ach cúl luachmhar ansan agus 1-4 anois aimsithe ag Rogers agus sin scór cinniúnach, an ceann san ag stopadh istigh agus Talty ábalta sin a ghlanadh. Leis an cluiche in airde a dhéanamh agus an briseadh arís ag an Clár. John Barry, spás os a chomhair, tá mé ag ceapadh go bhfuil sé ag cuimhneamh ar chúl, an pas tugtha amach anseo, Lee Murphy, deis ar chúl ó obair mhaith déanta ag James Comerford. Tá an dá thaobh anois ag luí amach orthu féin ag na scóranna a aimsiú, tá an cúl báire fé bhrú ach tá buille saor gnóthaithe, tarraingt leis an gcamán déanta ag fear Phort Láirge agus seo deis éasca eile anois le teacht don Chlár agus tar éis tús maith sa tarna leath, Tá sé aistrithe anois agus, bhuel, an buntáiste le teacht don Chlár. Ana-phíosa imeartha ón dá thaobh. Thosaigh Port Láirge an chéad leath, nó an tarna leath, go maith, 3 chúilín as a chéile, ach scóranna maithe ar deireadh. Tá clár na scór ceart anseo, 13 chúilín ag Port Láirge, 1-10 ag an Clár, ach deis anois ag Paul Rogers na Cláirínigh a chur chun tosaigh 8 n-uaire, sea, 8 n-uaire ar fad na foirne cothrom. Rogers anois agus seans an Clár a chur chun tosaigh. Beidh siad breá sásta leis sin. Bhíodar 4 chúilín le fána 2 nóiméad ó shin ach le cúl agus 3 nó 2 chúilín go deimhin ag Rogers, tá an Clár gafa chun tosaigh ansan agus anois an ghaoth sna seolta ag muintir Dhál gCais. Rogers le cúl agus 5 chúilín. Anois an ceann san ag Port Láirge ach ní éiríonn leo seilbh a choimeád. Seo chugainn arís Darragh Kennedy. An buntáiste á tabhairt ag an réiteoir. Tá cluiche maith imeartha ag an fear istigh sa lár, Kevin O'Sullivan tráthnóna agus ag an deireadh é sin rófhada. Beidh deis ag James Comerford é a smachtú. Beidh díomá ar Phort Láirge anois. An tseachtain seo caite thiteadar as an gcluiche sa tarna leath. Tá mé cinnte nach mbeidh siad ag iarraidh go dtarlódh an rud céanna anseo tráthnóna. Anois an briseadh ag na Déisigh. Deacrachtaí ansan é a choimeád ach tá sé fé dheireadh ag Gearóid Ó Sé. 2 chúilín sa chéad leath. Ó Sé ar ruathar. Deis aige. Ní féidir é a chur isteach sa lámh arís. Cuireann sé an pas siar dtí Jack Power fé bhrú. Triúr Cláiríneach. Déiseach amháin le lámh in airde agus ag an deireadh obair mhaith déanta ag muintir an Chláir agus ag teacht amach tá Graham Ball. Sin é an captaen ó Naomh Sheosamh Dubh Leath Dubh Corcla Bán agus deis anois ag Port Láirge Conor Power agus an dá thaobh le scileanna maithe bhuel tá sé curtha de fhéinig ansan ach ní haon rud mídhleathach a deir an réiteoir agus fé dheireadh an Clár fén liathróid ard istigh á buaite go snasta ag Rogers deis b'fhéidir ar chúl eile ag iarraidh an pas a chur tríd níl aon fheadóg séidte níl aon calaois ansan agus déanta go maith ag an deireadh ag Port Láirge. Hugo Quan leis an glanadh amach chomh fada le Bradley Penkert fé bhrú agus an ceann seo goidte thar n-ais ag an gClár. Deis 2 chúilín a chur eatarthu ach é sin ar chlé agus ar fóraoil agus 4 ceann de sheansanna ar strae anois ag an gClár. Ana-luas ar fad sa chluiche. Sár-choimhlint idir an dhá thaobh atá ag déanamh gach dícheall dul dtí cluiche ceannais iománaíochta mionúir na Mumhan. Ceann sin ag Port Láirge. Isteach chomh fada le Shane Power. Ceann san ag an deireadh ag Port Láirge. Agus Shane Power arís ag féachaint in airde uillinn géar ansan. Agus an maor ar fóraoil. Deir sé 10 gceann de seansanna caillte anois ag Port Láirge. Ach sin cúl agus 2 chúilín in imeacht 2 nóiméad ag Paul Rogers, a chiallaíonn go bhfuil na Cláirínigh gafa chun tosaigh. Athrú anois ag Port Láirge, uimhir a 22, sin é Caolan Revell ón Ruán Mór ag teacht isteach agus ag fágáil na páirce ansan tá uimhir a 12, Tommy Kennedy. Agus tá roinnt imreoirí eile ag taobhú le teacht isteach. Tuigeann siad anois, seo an staid cinniúnach, 10 nóiméad isteach sa tarna leath. Cúilín eatarthu, an ceann san arís, go hálainn ag an gClár agus ag Gavin Marshall. Bhuel sin tarna seans mar chomhluadar ansan, díreach ar an bpáirc, Revell. Clár arís le seilbh. Thriail an fear lár páirce Evan Cleary cúilín ach tá a iarracht, bhuel, tá sé thar an trasnán! Scór maith ansan ag Cleary. Agus arís, an bhearna á méadú diaidh ar ndiaidh ag an gClár. Agus sin cúl agus 3 chúilín as a chéile anois acu. Scór ag teastáil ó Phort Láirge. Ceann sin ar an dtaobh thall. Casfaidh na buaiteoirí le Corcaigh. Ceann san ag tuirlingt istigh. Shane Power do Phort Láirge ach ag an deireadh ceann san ag sciorradh. Tháinig sé de lámha Talty ag an deireadh. Beidh buille 5 mhéadar go 60 ag Cormac Spain. Athrú anois ar fhoireann an Chláir, uimhir a 20, sin é James O'Donnell ag teacht isteach agus ag fágáil na páirce ansan Jake Gibbons. Anois an t-am chun na hathruithe a dhéanamh. Lasair sa bharrach. Go dtí seo tá sé chúilín ag Cormac Spain. Tá an ceann seo ag teastáil ó Phort Láirge. Agus 8 nóiméad ón scór deireanach, tá sé sin díreach laistigh den chuaille. Cormac Spain arís, ceann a theastaigh go dóite os na Déisigh. An seachtú cúilín aige. Agus, bhuel, tá siad sásta bheith ag teacht thar n-ais. Cúilín eatarthu arís. Beidh troid go deireadh anseo. An cúl cinniúnach sin don Chlár ar sé nóiméad agus 30 ó Paul Rogers. Tá fear an Chláir sínte ansan, sin é John Barry. Beidh cóir leighis ag teastáil, deis ag an dá thaobh anáil a tharraingt in cluiche atá ar ardchaighdeán i ndáiríre anseo. Ach an-chuid ag brath air seo mar go bhfuil deis ag na buaiteoirí dul dtí cluiche ceannais iománaíochta mionúir na Mumhan coicíos ó inniu agus Corcaigh ag fanacht dóibh. Dar ndóigh, 3 chluiche as 3 buaite ag Corcaigh, iad ar sé phointe ag teacht isteach tráthnóna. 2 chluiche buaite agus ceann caillte ag Port Láirge agus ag an Clár agus iad ar cheithre phointe an taobh agus dar ndóigh Luimneach ar dhá phointe, gan aon toradh agus gan aon phointe ar aon chor ag Tiobraid Árann i mbliana, seaimpíní na bliana seo caite. Anois tá an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine go breá agus beidh caitheamh isteach ag fear fhánaithe na Claise, Kevin O'Sullivan anois. Agus buille saor láithreach bonn bronnta ar an gClár. Dar ndóigh bainisteoir an Chláir sin é fear Chluain Lárach, Ger O'Connell, creid nó ná creid bhí sé féin ag imirt le mionúirí an Chláir nuair a bhuadar a gcéad craobh uile-Éireann i 1990 agus 7, 8 mbliana agus 20 ó shin a bhuaigh an Clár an Corn Irish Press don gcéad uair. Tuigeann sé, is dócha, cad a chiallaíonn sé chun a bheith ag buachaint mionúir le do chontae agus tá mé cinnte arís i gceannas i mbliana go bhfuil an scéal sin inste dos na leaids óga seo chugainn. Rogers an ceann san oibrithe. Níl aon dearúd déanta anso tráthnóna. Thar a bheith cruinn ó na pocanna saora. Sin 1-6 anois ag Paul Rogers agus fear an Scairbh ag déanamh ar fheabhas an domhain dóibh. Dhá chúilín eatarthu arís. Briseadh an gClár fad na talún, curtha chun tosaigh ansan go dtí Gavin Marshall. Na cosa caillte ansan. Tá buille sa cheann faighte ansan ag Ian O'Brien agus is dóigh go meallfaidh sé cárta de sin chun na cearta a thabhairt dó. Láithreach bonn thar n-ais ar na cosa ach tá an réiteoir O'Sullivan ag dul chuig cárta buí go cinnte ceapaim de sin agus tá sé ag labhairt ansan le Darragh Keane, fear De La Salle. Agus bhí sé míchruinn leis an gcamán ansan agus dá bhrí sin an cárta buí le teacht ach níos tábhachtaí don Chlár deis scórála eile agus seans cúl a chur eatarthu. Sea, cárta buí ag Keane ach Rogers arís le seans eile ar scór don Chlár. Leis an ceann san ardaithe díreach thar an spota aige. 1-7 anois ag an lántosaí atá ag imirt ar fheabhas agus, bhuel, beidh an Clár breá sásta mar a sheasann cúrsaí fé láthair. Anois caithfidh Port Láirge cúrsaí a dh'ardach ansan. Díomá le 10 nóiméad anuas, chuireadar tús spleodrach leis an tarna leath, an ceann san ag sleamhnú thar go hinge ach clúdach ansan ag an Clár agus deis teacht babhta amháin eile. Spás istigh ansan. Arís tá an ghrian sin ag dul fé agus deacrachtaí don dá thaobh ansan. An pas sin gan a bheith iontach ag an deireadh. Baiteáilte síos ag Conor Power agus imeartha chun tosaigh ach tá na Cláirínigh go compordach istigh agus deis é sin a smachtú. Bhuel, bhí deis go deimhin é a smachtú. Ó, beirt Dhéiseach ag dul don sliotar céanna. Chúpla sé sin agus ciallaíonn sé sin go bhfuil seilbh thar n-ais ag an gClár. Seansanna ag an dá thaobh caillte. An-chuid ag brath ar an gceathrú uair an chloig atá faighte. Goidte thar n-ais ag Port Láirge. Obair mhaith déanta ansan ag Gearóid Ó Sé agus isteach sa chúinne ag iarraidh Cormac Spain a aimsiú istigh. Obair le déanamh. Tá sé amuigh ar an taobhlíne. Ó, sár-chosanna ansan. Cormac Spain ag teacht isteach do Phort Láirge. Bhfuil tarraingt trasna air ansan? Tá go deimhin, a deir an réiteoir agus tógfaidh an fear chéanna ón gclub iomráiteach Baile Mhic Gonair An buille saor do Phort Láirge agus seans an farasbarr a laghdú ach scór ag teacht anois agus an réiteoir ag labhairt le huimhir 4 an Chláir chomh maith, sin é Zach Phelan ó Dhroichead Abhann ó gCearna agus má bhí cárta buí ar an dtaobh eile, tiocfaidh cárta buí chomh maith dó siúd. An bheirt le huimhir 4 imithe isteach in leabhar an réiteora. Bhuel, tá an cluiche ag imeacht ar luas lasrach anseo, leathshlí tríd an tarna leath agus, bhuel, tá an Clár cúl chun tosaigh ach deis é sin a laghdú go dtí 2 chúilín anois agus buille saor eile le teacht ag an bhfear contúirteach, an naoscaire sin, Cormac Spain. É féin a bhí tarraingthe síos agus buille faighte, é féin a aimseoidh an cúilín, 2 chúilín eatarthu arís. 8 gcúilín anois ag Spain. Theastaigh sé sin uathu. Tá slua mór de lucht leanta áitiúil agus beidh gríos agus mealladh ag teastáil chun iad a chabhrú anseo. Péire de chúilín eatarthu, roinnt ionadaithe eile ag taobhú. Teacht isteach ansan, seilbh bailithe ansan ag Ian O'Brien ó Chreatlach. Leath caillte, b'fhéidir go mbeidh an tarna seans ansan ag Dara Kennedy. Dá thaobh ag déanamh gach dícheall ansan seilbh a fháilt. Oibrithe tríd ansan tá Rogers ag teacht amach, níl aon calaois ansan. Deis ag Conor Lynch dul thar n-ais agus fear na nGearaltach ábalta é sin a smachtú agus dul trasna go dtí a chúl báire James Comerford, captaen Phort Láirge. Ceann gairid aige siúd amach dtí Conor Power agus spás os a chomhair amach anois. Deis teacht beagáinín chun tosaigh. Bhuel, ní hé sin an ceann is fearr. Agus bronntar an tseilbh thar n-ais dtí Darragh Murrihy ó Eidhneach Chill na Móna, club iomráiteach iomána eile sa Chlár, amach dtí Evan Crimmins, fear Chomhrac Chaitlín. Tá an iomáint ar fheabhas an domhan anso tráthnóna. Isteach arís sa lár, na súile bainte ar feadh soicind ag Kennedy, ach beidh an tarna seans aige. Ach chomh fada leis an ionadaí, sin é Jamie O'Donnell. Tá sé seo éasca anois, b'fhéidir, ag an gClár teacht chun tosaigh. Colm Daly trasna ansan, ach gadaíocht ag Port Láirge, seo chugainn iad. Ag iarraidh é cur isteach dtí Shane Power. Spain anois sna sála ar an gceann seo. Calaois. Power ag an deireadh ach tá an buille saor séidthe agus beidh sé ag teacht i bhfabhar an Chláir. Calaois istigh agus faoiseamh é sin dos na Cláirínigh. Anois tá Pearse Quan ag taobhú le teacht isteach b'fhéidir ar fhoireann Phort Láirge. Thosnaigh sé an tseachtain seo caite. Agus tá sé siúd anois ag taobhú le teacht isteach nuair a bheidh an chéad bhriseadh eile ins an imirt. 2 chúilín eatarthu. Is leor comhscór do Phort Láirge dul dtí cluiche ceannais na Mumhan. Caithfidh an Clár buachaint agus ag an staid seo tá siad 2 chúilín chun na maitheasa. Ionadaí eile ag taobhú don Chlár chomh maith agus sin é Nicky Belenenko. Á, tá an foghraíocht i gceart agam. Maithfidh sé dhom é. Seo chugainn anois an Clár. An pas oibrithe isteach dtí ionadaí eile a tháinig isteach. Sin é Jamie O'Donnell. Obair mhaith agus an ceann san léite ag an cosantóir. Na cosa caillte. O'Donnell ag teacht arís don Chlár. Seans ansan ag O'Donnell. An ceann san oibrithe tríd. Stoptha ag an deireadh agus an t-ádh dearg le Port Láirge sin a bheith imithe ar fóraoil. 5 seans anois caillte ach bhí deis scórála. B'fhéidir go raibh leathsheans ar cúl. Sea, an t-athrú sin déanta. Piaras Quan ag teacht isteach ar fhoireann Phort Láirge agus ag fágáil na páirce ansan. Eoin Burke ón Ruán Mór. Á, sea, athrú eile déanta ansan ag James O'Connor. Paul Flynn ag faire isteach go géar ar chúrsaí. Leis an poc amach le teacht ag James Comerford. An clog ag rá go bhfuil 11 nóiméad glan fágtha anseo. Leis an ceann san oibrithe tríd agus Port Láirge ag lorg na scóranna anseo. Deacrachtaí é a dh'ardach, Shanahan ag iarraidh teacht isteach agus é sin a smachtú, tá sé ar an líne. Clibirt imreoirí, b'fhéidir go lorgódh an réiteoir an sliotar, fágfaidh sé go deireadh agus teacht amach ansan tá Graham Ball, captaen an Chláir, amach chomh fada le Darragh Kennedy. Díograis san imirt ag an Chlár, an t-ádh ansan aige sin goidte thar n-ais ar feadh soicind. Darragh Kennedy ar an tarna iarracht, ag lorg duine chun pas a thabhairt, níl éinne ag taispeáint ag an deireadh thar n-ais ag Port Láirge agus tá an buille saor gnóthaithe díreach os comhair an réiteora ansan. Déanta go maith ag na Déisigh agus sé Spain a thiocfadh amach ach taispeáint go maith ansan an t-ionadaí Caolan Revell ón Ruán Mór. Agus láithreach bonn, Cormac Spain trasna agus deis an bhearna is lú a chur idir na foirne agus 10 nóiméad den am le dul anseo. Sárchluiche, sárchoimhlint iománaíochta agus dhá thaobh ag déanamh gach rud agus ag tabhairt gach rud dá bhfuil iontu. Sin dhá chúilín as a chéile anois ag Cormac Spain. 16 chúilín ag Port Láirge, 1, 14. anois ag an gClár agus ciallaíonn sé sin an bhearna is lú eatarthu agus 10 nóiméad le dul anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Leis an aird a théann siad an dá chúilín deireanach faighte ag na Déisigh. B'fhéidir go bhfuil ag críochnú go láidir, beidh le feiscint. Seo an cúinne seo arís. Obair le déanamh ag Spain agus sár-iománaí fear Bhaile Mhic Gonair ag gearradh isteach Cormac Spain. Spain fós ag dul, Spain! Ó, díreach ar dheis agus ar fóraoil, bhí sé pioctha spota istigh, bhí fear ag teacht isteach chomh maith ach ag an deireadh tá sé sin ar dheis agus ar fóraoil agus seans glórmhar ar chúl caillte ag Port Láirge. Tá an cluiche in airde a mhaitheasa anseo, níl ceachtar de na foirne ag géilleadh oiread agus orlach. Agus beidh 10 nóiméad drámatúil go deireadh, an ceann san imithe tríd agus an ceart ag an réiteoir. Brú á dhéanamh ag Darragh Keane, caithfidh sé a bheith aireach istigh. Cárta buí agus, bhuel, caithfimid anáil a tharraingt ansan mar tá aicsean ó cheann ceann na páirce. Glug uisce ag teastáil ó na himreoirí agus ó gach éinne ansan. An buille saor anois le teacht don Chlár. Rodgers a thógfaidh. Agus deis anois an farasbarr sin a shíneadh amach go dtí 2 chúilín. Seans ag an Clár anois. Ceann sin gan aon dearúd thar an trasnán sin cúl agus 8 gcúilín anois ag an lántosaí ana-thaispeántas scórála aige siúd. 2 chúilín eatarthu arís. Bhí Port Láirge ag teacht thar n-ais ansan ach tá sé sin tar éis an momentum a stopadh beagáinín. Anois tá an ghrian imithe fé ansan, níl aon tuilshoilse lasta, ní bheidh siad ag teastáil. Níl ach 10 nóiméad fágtha, beidh dóthain solais ansan. Ach cé a thabharfaidh an creach leo anseo? Sin í an cheist. Tá an buille saor ag Port Láirge. Ceann b'fhéidir bog go maith, ach bhuel, tógfaidh an fhoireann áitiúil é sin agus arís ag dul trasna. Cormac Spain idir é féin agus Rodgers i ndáiríre. Tá sárthaispeántas tugtha ag an mbeirt agus, bhuel, tá brú ar ghuaillí óga leis an gceann áirithe seo. Uillinn an-ghéar ag Spain. Ceann san curtha isteach. Tá sé aige. An maor sásta. Sin 10 gcúilín glan anois ag Cormac Spain. Tá siad ag dul scór ar scór. Ní chuirfeá oiread agus euro air seo mar tá an dá thaobh go mór san iomaíocht. Penkert ag teacht amach. Fear Chnoc Síon. Cúilín eatarthu ansan. Ó, an ceann san rófhada agus ag an deireadh beidh deis istigh ansan ag Zach Phelan don Chlár teacht trasna. Rogha de bheirt ag an deireadh Evan Crimmins ó Chomhairle Caitlín. Deis féachaint in airde. Ceann contúirteach ag teacht. Bhfuil calaois istigh? Níl. Agus an buntáiste istigh agus déanta go maith ag an cosantóir. Seans teacht amach ansan ag Darragh Keane. Leathbhlocáilte ach is cuma é sin. Ag teacht amach agus ag iarraidh an sliotar a dh'fháilt tá an Déiseach Caolan Revell. Fé bhrú agus tá tarraingt siar déanta ar Revell agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuil deis ar chúilín an comhscór ag Port Láirge agus seans anois ar Cormac Spain Cúilín eile a dh'aimsiú. Athrú ag an gClár. Uimhir 17, sin é Darragh McInerney agus arís fear eile ó Chomhairle Caitlín ag teacht isteach ar an bpáirc imeartha agus cífimid i gceann soicind cé atá ag fágaint na páirce. Uimhir 10 atá tar éis é a dh'fhágaint, Gavin Marshall. Ach tá brú anois ar Cormac Spain. Go dtí seo tá 10 gcúilín aimsithe Seans na foirne a chothromú anso agus 6 nóiméad fágtha na maoir ag faire tá sé aige thar an trasnán ag Cormac Spain. Táimid cothrom don naoú n-uair anso i bPáirc Uí Fhearchair agus déanfaidh comhscór an gnó do Phort Láirge. Ní haon mhaith é sin don Chlár ach sár phíosa imeartha arís ansan agus nuair a bhí an brú ar Spain. Thar an trasnán. Á, sárghabháil ansan! Obair iontach ag Gearóid Ó Sé ó Chumann Naomh Molleran agus tá buille saor eile buaite ag Port Láirge. Anois glaofaidh siad Spain thar n-ais. Tá sé i bhfad ina leath féin den pháirc. Bhuel, tá sé tar éis beagnach gach aon rud a chur thar an trasnán tráthnóna. Tá misneach aige tabhairt fé seo agus deis Port Láirge a chur chun tosaigh. Cuimhnigh go raibh an Clár 3 chúilín chun na maitheasa leathshlí tríd an tarna leath ach le 5 nóiméad anuas feabhas go cinnte ar Phort Láirge. An dá chúilín deireanach ó bhuillí saora ag Spain. Agus ag Port Láirge, lán a nirt leis an gceann san, tá sí ag taisteal, ag seoladh, á tá sé imithe isteach sa líontán! Á cúl ag Port Láirge! Spain a chuir isteach é, Spain a chríochnaigh agus bhuel tá sé sin ar fheabhas an domhan, cúl glan anois do Phort Láirge agus an lucht leanta ar na cosa anseo. Tá am fós fágtha, 5 nóiméad den am fágtha. Sin cúl agus dhá chúilín as a chéile ag Port Láirge agus tá an seilbh arís ag na Déisigh Óga. Thar n-ais anso to Hugo Quan. Anois, caithfidh siad a bheith staidéartha. Tá am fós le dul ins an cluiche ach tá cúl cinniúnach tagtha ag staid cinniúnach amach chomh fada le Caolan Revell ón Ruán Mór. Tá an ghaoth sna seolta ag na Déisigh anso. Revell le sár-chúilín ansan agus, bhuel, i bpreab na súl tá 4 chúilín idir na foirne anso. Beidh Luimneach anso i bPáirc an Bhreathnaigh thíos sa chathair amárach. N'fheadar an bhfeicfimís cluiche chomh maith is an coimhlint atá againn anso. Á, buaite arís anso! Sár-scil dul in airde san aer arís ag Jack Power agus gach ceann cabhair ag teastáil. Glanta ag Power, 4 chúilín eatarthu, 4 nóiméad fágtha anso i bPáirc Uí Fhearchair na gréine. Tá an ghrian tagtha amach. Spain ó uillinn ghéar. Á, sin scór míorúilteach ó fhear Bhaile Mhic Gonair nach féidir cos a chur as riocht anso. Á, taispeántas míorúilteach ag Cormac Spain agus, bhuel, tá an bhearna sínte amach go dtí 5 chúilín an t-am ag imeacht anso. Cad é mar thaispeántas ag deireadh na himeartha ag Port Láirge ach tá am fós le dul. Muintir Dál gCais ag teacht anois. An briseadh aon bhriseadh le cúpla nóiméad anuas ag Port Láirge. Conor Power ag teacht, tá roghanna aige. Deacair a rá ag an staid seo cá bhfuil an ceannasaíocht ag teacht ach tá sé, tá cúpla giar sa bhreis faighte ag Port Láirge agus seilbh arís ansan acu. Anáil a tharraingt ansan. Tarraingt ansan agus beidh deis anseo anáil a tharraingt agus buille saor anois le teacht don Chlár. Ach an cúl sin, bhí an buille saor ag Spain amuigh ina leath féin, scaoil sé fé agus ag an deireadh mí-ádh ar Talty, chuaigh sé isteach dtí'n eangach agus, bhuel, deis ag an dá thaobh anáil a tharraingt. 3 nóiméad atá fágtha de den am. Tá Ger O'Connell, bainisteoir an Chláir ó Chluain Lárach, ag caitheamh isteach na dtreoracha. Tuigeann sé anois go bhfuil cúl ag teastáil. Anois an cúl báire. Teacht amach agus athrú eile le bheith déanta anois ag Port Láirge ach moill anso ar chúrsaí. Tá fear Phort Láirge sínte agus mar a sheasann cúrsaí tá leathchos ag Port Láirge i gcluiche ceannais na Mumhan, cluiche ceannais na Mumhan nár bhuadar ach 4 bhabhta ar fad, an ceann deireanach in 2009. Beidh siad le Corcaigh, 4 cheann agus 30 ag na Reibiliúnaithe Óga. Ach by dad, thug siad cluiche maith dóibh ar feadh 45 nóiméad an tseachtain seo caite. Beidh siad ag súil leis an aicsean chéanna más féidir an bhó a chur thar abhainn anseo. Ach seo cluiche iománaíochta, 5 chúilín eatarthu, ní dada é sin agus beidh an Clár anois sa tóir ar chúl agus tá am acu. An buille saor le teacht ó Leon Talty. Fear Naomh Sheosamh, Dubhshraith, Gort Lomán, tá sé ag scaoileadh an ceann san isteach dtí an áit chontúirteach istigh ag lorg duine le taispeáint. Agus ag an deireadh briseadh i bhfabhar Phort Láirge. Tá siad ag críochnú go láidir. Níl aon calaois, a deir an réiteoir. Déanta go maith ag Ian O'Brien é sin a smachtú. Beirt Dhéiseach ag iarraidh é a stopadh. Seans ar chúilín ansan ag an Clár. É sin ag casadh ag an nóiméad deireanach. Mí-ádh ansan ar Ian O'Brien. Bhí an chuma ar an scéal go raibh gach rud maith ceart déanta. Ach ag an deireadh, an séú ceann atá imithe ar strae ansan ag an gClár. Fanann an scór mar a bhí, 5 chúilín eatarthu. Nóiméad agus 20 soicind fágtha. Ach cad é mar thaispeántas scórála le 5 nóiméad. Tá cúl agus 4 chúilín aimsithe ag Port Láirge. Cormac Spain le 1, 4, Revell leis an gcúilín eile. Agus sárghabháil ansan arís ag Jack Power in airde sna frathacha a chuaigh sé. Tá sé ag obair ar fheabhas fé na liathróidí arda sin. Seilbh istigh caillte ag an Clár, tá am fós acu, níl aon chomhartha feicthe fós ó thaobh am cúitimh gorta. Arís a théann Jack Power in airde. Déanfaidh sé sin go dtí deireadh na hoíche anseo. Amach dtí an ionadaí, Caolan Reville. Cúilín maith aige ónar tháinig sé isteach. Seans anois ag an bhfear lár páirce, Piaras Quan agus tá sé sin treoraithe isteach chomh maith ag Quan. Tá James Joxer O'Connor breá sásta leis an gcríoch atá ag Port Láirge. Sé chúilín chun tosaigh anois agus ag féachaint go maith. Sé chúilín chun tosaigh. 1-5 as a chéile ag Port Láirge agus iad dúisithe ina bheathaigh anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Am fós ag an gClár. Seo chugainn Ian O'Brien. Ceann san ag tuirlingt gar. Tá cúl ag teastáil. An ceann san oibrithe tríd. Deis ansan ag Rogers. Stopadh ar an líne. Ó, seans iontach ag Paul Rogers agus ag an deireadh tá an buille saor amach gnóthaithe ag na Déisigh. Bhí seans iontach ansan agus ag an deireadh, buille saor amach buaite. Ach cad é mar chluiche atá imeartha ag leithéidí Cormac Spain agus Jack Power go dúbailte imithe in airde sna fraitheacha athrú ansan ag an gClár. Uimhir 23 ag teacht isteach, sin é Luke, ní Luke Vaughan, sin é Nicky Belenko, shíl mé gur tháinig sé isteach, nó sin athrú ar fhoireann Phort Láirge, bhuel, tá athrú eile le bheith déanta ag Port Láirge anois, uimhir 19 ag teacht isteach, sin é Andrew Power agus fágann na páirc ansan Shane Power, Paoraigh ag teacht isteach, Paoraigh ag imeacht ach. Beidh lá eile ag na Paoraigh má bhuann siad anso agus tá gach dea-réir ar an scéal. Níl comhaireamh feicthe fós ó thaobh am cúitimh an ghortaithe ach táimid imithe isteach sa chéad nóiméad. Tá sé chúilín idir na foirne anso. Cuma na maitheasa ar Phort Láirge. Tá sár-chríoch curtha le cúrsaí. Cuimhnigh leathshlí tríd an tarna leath sin bhí an Clár trí chúilín chun tosaigh agus Rogers ag imirt ar fheabhas ach le Spain Agus le Power agus cúpla duine eile, 3 nóiméad atá díreach imithe in airde, so 3 nóiméad más ea atá fógartha, tá an nóiméad sin caite cheana féin. Seo chugainn anois Caolan Reville, ag taispeáint go maith nuair a tháinig sé isteach, ach tá an sliotar sin dulta thar an líne agus lucht leanta Phort Láirge réidh le ceiliúradh anseo. Níl mórán fé aois buaite ag Port Láirge ach tá rud éigin speisialta faoin bhfoireann óg seo. Agus iad ag iarraidh dul thar n-ais dtí cluiche ceannais na Mumhan, an briseadh ag an gClár. Seo chugainn Liam Murphy, Liam na gcúl. Caithfidh sé cúl a aimsiú anso. Bhfuil céimeanna sa mbreis? Tá deis fad na talún agus ag an deireadh tá céimeanna sa mbreis agus tá an réiteoir tar éis an fheadóg a shéideadh ansan. Buille saor amach le teacht agus James Comerford, captaen na foirne a thógfaidh. Tá nóiméad go leith fágtha anso. 90 soicind idir sin agus séideadh na feadóige deiridh anseo agus cuma na maitheasa ar Phort Láirge. Sé chúilín chun tosaigh. Tá sé ráite gur áit neodrach a bheidh cluiche ceannais na Mumhan i gceann coicíosa. Ba dhóigh liom gur i Staid Semple agus ar Pháirc Tom Semple a bheidh siad agus an briseadh ag an gClár. Seo chugainn anois Zach Phelan. An clog ina gcoinne, áfach. Darragh Kennedy. Thugadar gach rud dá raibh iontu. Tá sárchluiche feicthe anseo tráthnóna. Darragh Kennedy ag teacht arís ansan agus an briseadh ag an gClár arís. Cé eile ach Cormac Spain. Oibrithe chun tosaigh ansan ach níl éinne istigh agus deis ag an lánchúlaí dul trasna. Sin é Jack O'Halloran. O'Halloran ó Dhroichead Abhann Ó gCearna thar n-ais dtí'n cúl báire. Nó tiocfaidh sé amach anseo chomh fada le Evan Crimmins agus, bhuel, tá an clog ina gcoinne, sé chúilín eatarthu. 40 soicind fágtha, Power ag iarraidh an lámh sin a chur in airde arís, teipeann air an babhta seo ach is cuma é, tá seilbh ag Port Láirge agus sin an rud is tábhachtaí ar fad ag deireadh na himeartha anseo. Na Cláirínigh ag teacht ag lorg an tsliotair. Port Láirge sé chúilín chun tosaigh, imeartha tríd ansan agus Reville ag taispeáint an-mhaith nuair a tháinig sé isteach mar ionadaí. Tá an 3 nóiméad geall le bheith caite. Ceathrú nóiméad atá fágtha. An Clár ag teacht amach chun an ceart a thabhairt dóibh. Tá siad ag troid go deireadh ansan. Tá seans anois ag Darragh Kennedy. Tá cúl uathu. Seo chugainn an Clár. Kennedy fós ar an mbóthar. Cur isteach ansan. Tá fear sa mbreis istigh ansan. Ian O'Brien le deis. An ceann san leathbhlocáilte agus ag an deireadh deis ag Darragh Keane é sin a smachtú agus fear De La Salle ag iarraidh an cluiche a chríochnú agus an ceann san a bhailiú istigh. Tá an 3 nóiméad caite. 3 nóiméad a bhí fógartha, 3 nóiméad atá caite, sé chúilín eatarthu ansan agus deis i gcónaí ag an Clár. Goidte thar n-ais ag Port Láirge agus an séideadh deiridh den bhfeadóg anso i bPáirc Uí Fhearchair. Fé dheireadh tá an cluiche buaite ag Port Láirge. Ag an mbriseadh bhíodar cúilín chun tosaigh. Tháinig an Clár thar n-ais go maith sa tarna leath. Paul Rogers le cúl luachmhar agus iad gafa chun tosaigh. Ach cad é mar chríoch ag Port Láirge. Tá cúl agus cúig chúilín as a chéile aimsithe. Cormac Spain ar fheabhas an domhain. Jack Power chomh maith agus ciallaíonn sé sin go bhfuil bua de shé chúilín anso ag Port Láirge. Siad Corcaigh agus Port Láirge a bheidh le chéile i gcluiche ceannais iomána na Mumhan 2025 i gceann coicíosa. An scór deiridh anso i nDún Garbhán, cúl agus cúilín agus 20 ag Port Láirge, cúl agus 15 cúilín ag an gClár. Ag Port Láirge agus roinnt imreoirí ag glaoch an tsliotair ag deireadh an ceann san oibrithe tríd agus tá seans ansan ag Gearóid Ó Sé an ceann san oibrithe isteach agus an chéad scór ag Ó Sé. Na talún acu. Iad gob ar ghob, scór ar scór ag tús na himeartha. Seans anois agus spás ag Jake Gibbons. Féachann sé in airde, tá an ceann san ag féachaint go maith. Scór maith arís don Árainn as an gcomórtas agus Corcaigh cláraithe don chluiche ceannais. Deis anois ag Port Láirge an ceann san tógtha go maith ag an fear contúirteach, Cormac Spain, príomhscórálaí na foirne. Cosantóir tar éis titim ansan agus deis éasca ag Paul Rogers a thríú cúilín a aimsiú. Tá sé aige an bhearna i dtreo an taobhlíne. Clipear d'imreoirí. Tá sé thar n-ais ag an gClár. Seans ar chúilín an ceann san oibrithe isteach agus tá sé sin aimsithe. Ceann na páirce. Seo chugainn arís Clár ar an ionsaí. Briseadh i bhfabhar Liam Murphy. Á, tá sé sin i bhfad ró-éasca ansan ag Jamie Shanahan. Ó, an sliotar curtha tríd ar chuma éigint chomh fada le Tommy Kennedy ag dul ar ruathar an pas. Tugtha lasmuigh anso, obair mhaith ag Port Láirge deis ansan ar scór an-chomhimirt ansan. Críochnaithe. Agus, bhuel, tá an cúilín deireanach aimsithe, an ceann san amach go dtí Shane Power. Féachann sé in airde. Beidh sé seo ar fheabhas má théann sé thar an trasnán ag taisteal. Á, sárchúilín arís ag Port Láirge. Coimeád den líne coimeádtha laistigh ag Port Láirge. Beagán de chur isteach ag Jack O'Halloran ach deis ón dtaobhlíne an ceann san treoraithe isteach. Taobh san, n'fheadar cé atá ann chun é sin a bhailiú. Tá triúr ón gClár, tá Déiseach amháin, buann an t-aghaidh amháin, sin é Cormac Spain. Á, ealaíon is ea é sin. Aimsir an ceann san ag teacht de chamán. Shane Power agus deis aige anois é a dhul thar n-ais an ceann san curtha isteach! Á, sárchúilín! Tá trí chúilín eatarthu. An ceann san oibrithe tríd agus an briseadh tarraingthe ar gheansaí Paul Rogers. Smacht aige, an buntáiste tugtha ag an réiteoir. Rogers arís, ag tabhairt fén gcúl! Á, urchar isteach ansan! An ceart ag an réiteoir. Arís, obair le déanamh ag Spain ach is sár-iománaí fear Bhaile Mhic Gonair ag gearradh isteach Cormac Spain. Spain fós ag dul! Spain! Ó, díreach ar dheis agus ar fóraoil. Spain. Agus ag Port Láirge, lán a nirt leis an gceann san, tá sí ag taisteal, ag seoladh, á tá sé imithe isteach sa líontán! Dul ins an cluiche ach tá cúl cinniúnach tagtha ag staid cinniúnach amach chomh fada le Caolan Revell ón Ruán Mór. Tá an ghaoth sna seolta! Ceithre chúilín eatarthu, 4 nóiméad fágtha anso i bPáirc Fhearchair na gréine, tá an ghrian tagtha amach. Spain ó uillinn ghéar, á sin scór míorúilteach! Caolan Revell, cúilín maith aige ónar tháinig sé isteach. Seans anois ag an bhfear lár páirce, Piaras Quan agus tá sé sin treoraithe isteach chomh maith ag Quan. Tá James Joxer O'Connor.